Tsis yooj yim. Tsam no mas tib co txawj txawj tham hab mas tsis yooj yim kiag. Nej tim no ces qaug qaug na, nej tim no hauv nab na. Ces no ces sab tiag tiag. Haus thev tiag tiag lawm, haus ntev no tsis lam qaug yooj yim kiag lawm. Kuv ho lawm. Qhov no ces yog qhov es cov neeg tsis muaj mus ces haus qhov no na. Qhov no sab tiag tiag. Xab pab no, no yog qhov tsis mus na, ces haus lub me zog no, muab cawm dawb no me zog no tsis tshua, tsis npaum cas na. Lom zem tiag tiag hmo no.